Beaucoup d'êtres humains pensent encore qu'ils sont sur Terre par hasard, et qu'il en est de même pour les animaux. Encore trop d'êtres humains pensent également que l'homme est supérieur à l'animal et qu'il a tous les droits sur lui. C'est parce que l'homme base le degré d'intelligence et de conscience d'un animal sur sa capacité à parler ou à créer des outils comme l'a fait l'homme. Mais il ne peut pas être plus loin de la vérité quand il pense que l'animal n'a pas de conscience et qu'il est stupide et primitif. La plupart des humains naissent avec un amour naturel pour les animaux. La haine ou l'insensibilité ne sont pas naturelles ou innées chez l'homme. Elles se développent ou s'apprennent. Plus on grandit, plus on s'aperçoit que la violence envers les animaux est banalisée. On apprend à se déconnecter de l'animal et à s'en désensibiliser. On apprend à tout de suite faire la part des choses entre les animaux que l'on doit chérir et ceux desquels on doit totalement se détacher émotionnellement. L'homme tue près de 470 milliards d'animaux par an. C'est plus qu'un génocide. C'est un massacre à la chaîne qui se produit chaque jour sous nos yeux, et que la plupart des humains laissent faire, soit ne se sentant pas concernés, soit se sentant impuissants, ignorant leur propre pouvoir de dire non. Le sang des animaux a coulé depuis que l'humain existe. Certains diront que le sang coule aussi dans la nature, mais est-ce vraiment comparable ? Est-ce qu'une seule espèce animale est responsable de plusieurs centaines de milliards de morts d'autres espèces par an ? Est-ce que les animaux arrachent la peau d'autres animaux vivants pour se faire des capuches à la mode ? Les utilisent pour leur divertissement, leur perversion, leur plaisir de mettre à mort. Aucun animal dans la nature ne tue par pur plaisir de tuer. Il s'agit toujours de survie. Si l'animal n'est pas en cas de survie, il ne tuera pas. Mais l'humain, à l'heure actuelle, lui, tue pour une seule raison. Le plaisir et le profit. Nous enfonçons des gros tuyaux dans la gorge d'oies ou de canards pour nous en faire des toasts pour Noël. Nous arrachons la peau d'animaux vivants pour nous en faire des pulls ou des manteaux alors que nous avons des centaines d'autres matières synthétiques à disposition. Nous construisons des entrepôts contenant des milliers d'animaux que nous reproduisons de force, de manière démesurée et contre nature. Confinés dans des cages, mal nourris, maltraités, torturés, et leur faisant subir toutes sortes de pratiques inhumaines. La liste est bien trop longue. Et bon nombre de personnes savent au fond d'eux-mêmes que ceci n'est pas normal. Nous avons été engrenés à tout simplement accepter cette réalité. Nous avons appris à nous déconnecter de notre nourriture via des actions volontairement encouragées par les industries et les publicitaires qui mettent en valeur leurs produits via de belles images, alors que la réalité est tout le contraire. L'industrie de la santé nous a fait croire qu'il nous était indispensable de manger des animaux pour survivre ou pour être tout simplement en bonne santé. Elle a volontairement tout fait pour ridiculiser les personnes qui prenaient une alimentation végétale. Chaque pensée que nous avons, chaque mot que nous prononçons et chaque aliment que nous mangeons a une vibration et impacte sur notre taux vibratoire général ainsi que sur la vibration générale de la planète. Si nous mangeons un animal maltraité, mal nourri, trucidé, qui a vécu la souffrance et la peur,
Pensez-vous réellement que cela augmentera notre taux vibratoire et sera bénéfique pour notre corps? Pensez-vous réellement que cela n'impactera pas négativement notre être et notre conscience? Nous provenons tous, humains, animaux, végétaux, du même souffle de vie, de la même conscience universelle créatrice. Raison pour laquelle nous ne pouvons véritablement nous considérer comme séparés les uns des autres. Ceux qui ressentent ce lien ressentent qu'ils ne font qu'un avec les animaux, et que chaque animal maltraité est une partie d'eux-mêmes que l'on arrache et que l'on fait souffrir aussi. Pour les personnes empathiques et hypersensibles, il y a de quoi devenir fou dans un monde qui bafoue et massacre autant l'animal. Les humains sont ici pour apprendre, évoluer et expérimenter. Il en est de même pour les animaux. Ils sont ici pour vivre et expérimenter. Certaines espèces animales sont plus proches de l'homme et ont un rôle précis envers l'homme, comme les animaux de compagnie, alors que d'autres vivent plus éloignés de l'homme. Mais si nous sommes capables d'aimer notre chien ou notre chat, alors l'homme devrait être capable d'aimer tous les autres animaux de la même façon. La raison pour laquelle il est si facile de s'attacher aux animaux, c'est qu'ils sont capables d'aimer inconditionnellement. C'est-à-dire donner de l'amour sans rien attendre en retour. L'animal est toujours en parfait accord avec ce qui est. Il ne cherche jamais à changer les choses, comme le fait l'homme, ou à toujours vouloir que les choses soient différentes et se plaindre. Certains diront que c'est justement la preuve qu'ils ne sont pas intelligents. Mais de l'autre côté, les plus grands enseignements spirituels prônent la même chose. Le plus haut état d'avancement spirituel est la capacité de vivre dans le moment présent et d'accepter tout ce qui est. Les animaux sont un reflet très puissant de ce que l'homme est loin d'arriver à faire et à être. Un animal se compare-t-il aux autres de son espèce? Un singe se demande-t-il pourquoi lui n'a pas de trompe comme l'éléphant? Le chat se demande-t-il pourquoi le chat du voisin a plus de nourriture ou a plus de câlins? Non. Pourtant, l'homme, lui, passe sa vie à se comparer aux autres, à son voisin, aux autres races, aux autres pays, se détruisant intérieurement en pensant ce qu'il estime juste ou pas juste, au lieu de tout simplement vivre sa vie avec les moyens qu'il a et ce qu'il est, et en devenir la meilleure version. Chaque animal a sa particularité, et chaque animal est d'une profonde source d'enseignement pour l'homme. Certains d'entre nous l'ont déjà compris, mais on ne considère l'animal que comme un objet sans conscience et incapable de ressentir. Mais le jour où l'homme réalisera ces joyaux que sont les animaux pour la terre et pour eux-mêmes, la leçon sera très dure. Nous réaliserons tout le mal que nous leur avons fait subir et cela sera très dur pour la conscience. Si vous regardez cette vidéo, il y a de fortes chances pour que justement, vous ayez conscience de ces merveilles que sont les animaux et à quel point nous devons les honorer, les respecter et les chérir. Nous qui avons justement la capacité de développer des outils, des refuges, des moyens de soigner. Ce n'est pas pour détruire, mais pour protéger. Comme le disait Gandhi, toute âme qui s'élève élève le monde. Et c'est véritablement à cela que l'animal contribue chaque jour en côtoyant l'humain. Il l'aide à élever sa vibration, pour qu'à son tour l'humain soit une force positive pour le reste de la planète. Maintenant, c'est à vous. La transformation du monde commence par chacun d'entre nous. Nous avons tous le pouvoir de dire non à la noirceur de ce monde. Nous avons tous le pouvoir, par notre propre exemple, de devenir un guide et une lumière pour les autres. Par notre propre rayonnement, même sans avoir à prononcer un mot, nous impactons tout ce qui nous entoure. Si vous voulez réveiller l'humanité tout entière, alors réveillez-vous complètement. Et si vous voulez éloigner du monde la souffrance, alors éloignez tout ce qui est sombre et négatif en vous. Le plus beau cadeau que vous ayez à donner est celui de votre propre transformation.
Protégeons les animaux.